Mi amigo, Mis amigos, bon nochi, bon bini anochi. Feliz noche y bienvenidos. Kon nos a pasa e dia djawe? ¿Cómo nos fue en el día? Kon nos a pasa e dia djawe? ¿Cómo nos fue en el día? Bon. Kon ta ku Hesus? ¿Cómo está con Cristo? Amèn. Amén. Mi amigunan, awe nochi nos lo papia un tema sumamente importante. Mis amigos, hoy en la noche vamos a hablar un tema sumamente importante. Pero promé ku nos drenta e tema djawe nochi, Pero antes de entrar en el tema de hoy en la noche, mi ke hasi un énfasis riba e tema di ayera nochi. Quiero hacer un pequeño énfasis en el tema de ayer en la noche. Hesus tin kompashon di tur hende. Jesús es compasivo con todos nosotros. Esei ta bèrdat? ¿Eso es verdad? Hesus stima nos tur. Cristo nos ama a todos. Hesus ke salba nos tur. Cristo nos quiere salvar a todos. Hesus a bin pa pordoná nos tur. Él vino para perdonarnos a todos. Mi pregunta ta awe nochi. Mi pregunta es hoy en la noche. Ken ta esnan ku ta risibí pordon serka Hesus? ¿Quiénes son aquellos que van a recibir el perdón de Cristo? El mayor terremoto de los Sí. Ken ta esnan ku ta risibí pordon serka Hesus? ¿Quiénes son aquellos que van a recibir el perdón de Cristo? Papia ku mi. Hablen conmigo. Abe? Esnan ku arepentí di kurason. Aquellos que se arrepienten de corazón. Pecamos. I nos ke gaña kambio den nos bida. Y queremos tener un cambio en nuestras E vidas. ta bisa nos akinana. Él nos dice: Pordoná i boso lo wòrdu pordoná. Perdona y serás perdonado. Señor ta pordoná tur esnan ku arepentí di nan pikánan. El Señor perdona a todo aquello que se arrepiente del pecado. E ta apartá di esnan ku no arepentí. Y se aparta de aquellos que no se arrepienten. Di esnan ku ta apoyá den nan konfiansa propio. Aquellos que confían en su propia confianza. Nunka e no ta keda sin skucha. Nunca se queda sin escuchar. Bos i lágrimanan di esun ku arepentí. Aquel que yo, aquel que habla con él y le ruega arrepentimiento. Aquel que llora y se arrepiente. Nunka lo e bira su kara di e alma humilde ku bini serka dje arepentí i afligí. Nunca esconderá su rostro de aquella persona que venga donde él humildemente arrepentido. Mi amigunan, Hesus a bin pa salba. Mis amigos, Jesús vino a salvarnos. Pero e hendenan ku ta wòrdu salbá Pero aquellos que quieren ta ser esnan salvos, ku arepentí. aquellos que se arrepientan. Arepentimientu ke mendi? Arrepentimiento significa Ta duel mi ku mi a peka. que te duele haber pecado. I mi ta determiná pa bira for di piká bai na Dios. Y estoy determinado de dejar el pecado atrás y volver a Dios. Pasobra ora bo bira bai na Dios, Porque cuando vuelvas a Dios, Dios ta obra kambio den nos. Dios hará cambio en tu vida. Pa su nòmber keda wòrdu glorifiká atraves di abo i ami. Para que su nombre sea glorificado a través de ti y de mí. No ta pa no ta pa nos sigui biba manera nos kier mas. No es para que sigamos viviendo como queramos. Sino pa nos biba segun e Palabra di Dios. Pero para que vivamos según la palabra de Dios. Me ta komprendí bo? ¿Entendimos? Awe tin hopi hende den iglesia. Hoy hay mucha gente aquí en la iglesia. Hopi hende ta bini na iglesia. Muchas personas vienen aquí a la iglesia. Nan ta biba den iglesia. Viven en la iglesia. Pero tin hopi ku no ta repentí. Pero muchos no se arrepienten. Nan ta sigui den nan kondishonnan. Viven en su propia Riba nan condición. konfiansa propio. En su confianza propia. Keriendo ku nan ta drenta eternidat. Pensando que van a llegar a la eternidad. Nan lo no drenta. No entrarán. Ora e yu pródigo a bai, Cuando el hijo pródigo se e fue, tata ku anhelo i deseo sperando e yu bini kas bèk. el padre estaba con anhelo deseando que su hijo volviera. a E yu casa. a bai pa hasi su propio boluntat. El hijo se fue a hacer su propia voluntad. Anto segun ku e ta hasiendo su propio boluntat, Y mientras hacía su propia voluntad, ora bida kuminsá batié, cuando la vida lo golpeó, el a yele a bai te ayabou. tuvo que ir hasta abajo. Pero ora pa palabra di Dios ta bisa nos, Pero la palabra de Dios nos n'e dice, momento ku el a bai te ayabou, en el momento que estaba abajo, mi amigunan, kiko a sosodé kuné? ¿qué pasó con él, mis amigos? El a bini na su konosementu. Volvió al conocimiento. Ora el a bini na su konosementu, Y cuando volvió, e di, Na kas di mi tata. él dijo, a casa de mi Ke padre. men di ora el a bini na su konosementu, Quiere decir que cuando el a rekordá kas di su tata bèk. recordó la casa de su padre, El a bini na arrepentimiento. se arrepintió E di, Mi ta bai bèk na kas di mi tata. y decidió volver a la casa de su E padre. echo ku e ta bai bèk na kas di su tata, El hecho de que volvió a la casa e ta de di su padre, akuerdo pa biba konforme e tata su boluntat. estaba de acuerdo con vivir conforme a la voluntad de su padre. Anto ora el a lanta bai, Y cuando levantó, shushi manera el tabata ta, sucio como estaba, holó stinki manera el tabata ta, oliendo mal, segun ku e tabata bai, mientras que iba, Hesus mirando e ta biniendo djaleu. Jesús lo miraba venir de E lejos. no a warda p'el a yega serka. No esperó a que viniera. E mes a kana yega serka di dje. Él mismo llegó donde El a él. kita su mantel di hustisia. Se quitó el manto de El a justicia kubri e hóben aki kuné. y lo cubrió con él. Anto ora el a kubrié, Y cuando lo cubrió, mi amigunan, e bistí di Hesus mis amigos, la a vestidura tapa de tur su Cristo bèrgwensa. tapó todo su Pero e vergüenza. kos ku e hóben a hasi, Pero la cosa que el hombre el a arepentí. se arrepintió. Si nos no arepentí, Si no nos arrepentimos, nos lo no haña pordon. no tendremos perdón. E ta komprendí? ¿Comprendimos? Hopi hende awe den iglesia Muchas personas aquí en la iglesia hasiendo nan mes boluntat, haciendo su propia voluntad, keriendo ku nan ta drenta eternidat. pensando que entrarán a la eternidad. Nos mester arepentí. Necesitamos arrepentirnos. Arepentí ta ora kambio Arrepentimiento es un cambio pa Dios wòrdu glorifiká den nos, para que Dios sea glorificado en nosotros, den nos pensamentu, en nuestra mente, den nos asina. en nuestro hacer. Tin kosnan ferfelu. Hay cosas que hacemos. Nos naturalesa ta malu, sa. Nuestra naturaleza es mala, Pero kada bia nos ta biba den orashon. pero tenemos que ir cada día en oración. Señor, kambia mi. Señor, cámbiame Pa mi biba segun bo boluntat. para que yo pueda vivir según I tu Dios voluntad. ta hasi. Y Dios lo hará. Amèn. Amén. Awe nochi, Hoy en la noche nos ta ban den un tema tan importante. iremos en un tema muy importante. Dios su predikshonnan no ta faya. Las predicciones de Dios nunca fallan. Gracias. Dios su predikshonnan no ta faya. Las predicciones de Dios nunca fallan. Esaki ta e tema di awe nochi. Ese es el tema de hoy en la Mi noche. amigunan, no pèrdè e tema di mañana nochi. Les dije que no se perdieran el tema de mañana. Segun ku nos ta kana den e tema aki awe nochi. Según que vamos viendo lo que nos trae. Dios su predikshonnan no ta faya. Las predicciones de Dios nunca fallan. Nos ta bi, nos ta biba den un mundu angustioso. Vivimos en un mundo lleno de angustia, Un mundu turbulento nos ta bibando den un dje. mundo de turbulencia. E notisianan. En las noticias, Despues aki ta esaki pa mi. Danki. E notisianan tur dia ta hiba, ta hiba mas i mas na violensia, hamber, enfermidat inkontrolabel, morto i korupshon. En los noticieros solo vemos últimamente mucha violencia, hambre, enfermedades incontrolables, muerte y corrupción. Esakinan ta bombardiá nos tur dia. Sí. Sí, nos ta continua. Esakinan ta e noticianan cu ta bombardia nos tur dia. Esas son las noticias que nos bombardean todo Ki el ora tiempo. cu mi habri radio, Cada vez que cu mi scucha prendo radio noticia, y escucho la mi noticia, ta scucha noticianan tristunan aki. escucho solamente noticias Casi tristes. mi no ke scucha noticia mas. Ni siquiera me dan ganas de Pasobra escuchar mi noticiero, sa kico ta bini. porque ya sé lo que van a decir. Anto mi amigonan, segun cu nos sigui analisa. Y según seguimos analizando, Awe tin cos hopi bon. Awe ta bon. Cambia mami. No, e ta bon aki. Perdon. Awe ta bon. Ok, lo nos bon wak. Sí. E noticianan aki ta bombardeá nos tur dia. Esas noticias nos bombardean todos los días. Anto mi rumannan, mundu ta den un angustia. Y mis hermanos, el mundo está en una angustia. Mi rumannan, violencia. Violencia. Hendenan ku nan ta pue diariamente hiba den na cárcel. Muchas personas que diariamente entran a la cárcel. Parehanan den violencia ku otro. Violencia cal. Amor di muchu ta friando. Amor de muchos está Pa enfriando. causa di e maldadnan cu ta aumenta diariamente. Por causa de la maldad que se enfría. Cos ta birando farfelu dia tras dia. Las cosas están cada vez más Ki difíciles. ora cu bo habri bukinan, habri corantnan. Cada vez que abres el periódico. Nos ta haña nos cu informacionnan tristu. Nos encontramos con informaciones tristes. No ta nada straño, meimei di tur e informacionnan. No es nada extraño que en medio de toda esta información. Ku nos ta wòrdu bombardiá kuné tokante echonan i datonan aktual. Con la cual nos bombardean todo el tiempo sobre los hechos y datos actuales. I asta un análisis di kon nos barionan lokal i siudatnan afó. Y los análisis de cómo están nuestros barrios, ciudades. I e sosiedatnan, i e sosiedat humano a transformá nan mes aden. Se han transformado hasta las sociedades humanas. Mi amigunan, hende ta pirando algu ku hende ta bisando kiko ta pasando. Mis hermanos, las personas se están preguntando qué es lo que está pasando. Hende ta angustiá nan mes. Las personas están I ta angustiando. puntra kiko ta pasando i kon i na unda tur esakinan lo hiba nos. La gente está angustiada y se pregunta qué es lo que pasa, por qué y hasta dónde nos llevará todo esto. Mi amigunan, hende ta pirando prácticamente esaki ta desensia pa hende awe. Mis amigos, hoy en día esta es la decencia para Nos las personas. hubentud ku ta bini den e forma ki nan ke biba awe. Nuestra juventud hoy en día quiere vivir de esta manera. Asina ki nan ke kana awe. Así quieren caminar. Asina ki nan ke bonsa awe. Hoy, así quieren caminar. Prácticamente nan no tin respet pa nan mes mas. Prácticamente no tienen respeto para sí mismos. Pero esaki ta bira e sistema di e mundu. Pero este es el sistema en cual está el mundo. Mi amigunan, esaki ta e sistema di e mundu awe. Ese es el sistema del mundo hoy. E hòmber ku hòmber, muhé ta ku ser muhé mas. Es hombre con hombre y mujer con mujer. Nan tin tene otro awe boka ku boka. Tienen que estar juntos. Tin algu ta sosodé ku nan. Hay algo que está pasando. Hende ta bisando dikon hòmber ku hòmber ta hasi kos ku otro. Hoy en día nos preguntamos por qué los hombres con los hombres hacen Ta estas algu cosas. fis. Es algo asqueroso. Pero mi amigunan mi ke bisa bo awenochi. Pero mis amigos, quiero decirlo hoy en la Ora e noche. hòmber ku hòmber kai riba e tereno aki. Cuando un hombre y uno con otro hombre cae en este terreno, E enemigu di hende el enemigo de las ta personas meimei di asuntu aki. está en medio de esto. Mi no sa, mi no por bisa bo kiko nan ta sinti. No te puedo decir qué sienten. Pero e enemigu si ta pone nan sinti kos te aya. Pero el enemigo sí hace que ellos tengan un sentimiento. Anto e sintimentu ku nan sinti te aya. Y ese sentimiento que ellos sienten. Nan no ke laga otro. No quieren dejar. Pasobra tin un dushi meimei dje kos ei. Porque se sienten bien. Mi no por bisa estando kiko ta. No les puedo decir. Pero e enemigu sí a pone nan sintié. Pero el enemigo sí los hace sentir. Anto, e muher ku muher. Y la mujer con la mujer. Kon por ta posibel? ¿Cómo puede ser Tin posible un dushi meimei dje asuntu que ei. puedan sentirse Anto bien? e dushi ei, Y ese e sentimiento. enemigu tin ki hasié pa nan sinti dushi. El enemigo es el que está en medio. Nos mundu ta degradando dia tras dia. Nuestro mundo se va degradando día para día. Anto den e mundu aki, Y en este mundo, nos hubentut, nos muchanan ta biniendo. nuestra juventud, nuestros niños están Anto mi creciendo. ta sklamando na Dios awe, Y hoy estoy, Señor, mi ta sklamando na Dios awe, y hoy estoy pidiéndole al Señor, Señor, no tarda ku bo bininda mas. Señor, no te tardes más. Señor, ki dia bo ta drenta? Señor, ¿qué día volverás? Pasobra e tempu ta birando difísil. Porque los tiempos están E difíciles. tempu ta birando di tal sistema, El tiempo está en tal sistema mi amigunan, ku no tin moralidat mas. que ya no hay moralidad. Hende ta birando inmoral. Las personas están volviendo inmorales. Gobernantenan ta legalisando leynan, haciendo leynan ku ta ku ta bai di akuerdo ku aktonan di inmoralidat. Los gobernantes están poniendo leyes que van en favor de la inmoralidad. Unda nos ta bayendo? ¿Hacia dónde estamos yendo? Yunan di Dios. Hijos de Dios. Nos tin un evangelio. Tenemos un evangelio. Ku nos mester lanta pa prediki. Que tenemos que ponernos de pie y predicar. Pa Hesus drenta pa kaba. Para que Cristo pueda volver. Nos ta di akuerdo? ¿Estamos de acuerdo? Anto ora nos sigui analisá. Y según seguimos analizando, Ami meimei di tur e kosnan aki. Yo en medio de toda esta aflicción, Tur e konfushonnan brutal aki. Toda esta confusión que hay hoy en día, Di unda m'a bini? ¿De dónde soy yo? Kiko mi ta? Kiko ami ta? ¿Quién soy yo? Unda mi ta bai? ¿Hacia dónde voy? E falta di e kontesta a krea La e e motibu pakiko nos a bini riba e mundu aki ta provoká angustia. La falta de una respuesta de cómo fue creado el mundo, por qué y los motivos en el cual estamos hoy aquí provoca mucha angustia a este mundo. Mi amigunan, e kos ta difícil. Mis amigos, las cosas están difíciles. Pero Dios su prediccionnan no ta faya. Pero las predicciones de Dios nunca fallan. Anto segun ku nos sigui analisá. Y según seguimos viendo. Ademas di e difikultatnan ku nos ta konfrontá awor aki, tur dia. Aparte de las dificultades que cada uno confronta cada día. E hendenan tin un rason hustifiká. Las personas tienen un motivo razonable. Pa ta preokupá pa e futuro. Para estar preocupados sobre el futuro. Kiko ta warda nos riba e dia di mañan? Qué nos aguarda el mañana? Kiko ta warda nos? Qué nos aguarda? Un mundu insigur. Un mundo inseguro. El mayor terremoto de los últimos Kisas esaki nan ta warda nos mañan? en A lo mejor Japón. eso es lo que nos aguarda el día de mañana. El tsunami Mi humana provocado por el Kòrsou. seísmo de 8,9 grados en la escala de Tin hopi Richter notisia ku no ta yega aki, costa noreste ku nan no del ta país. trese nan dilanti. Hay muchas noticias que no, lo, no las ponen. Esaki ta algu ku a pasa di basta dia kaba. Esto es algo que pasó hace mucho tiempo atrás. Mi tabata bai trese poko ku ku tabata pasando resientemente. Iba a traer algo que estaba pasando recién. Pero a sucedé algu ku e video. Pero pasó algo con el video. Ku mi no por a tresele. Que no lo pude haber podido. Naturalesa ta partiendo nos mundu masha masha pisá mes. La naturaleza está golpeando el mundo muy duro. Pasobra maldat ta haltu. Porque la maldad ha aumentado. Anto mi rumannan, Cristo mester bini. Mis hermanos, Cristo tiene que volver. Akaso ta e kosnan aki ta spera nos riba mañan? ¿Acaso es esto lo que nos espera el día de mañana? Hesus ta bai bini. Cristo volverá. Cristo ta biniendo pronto. Él volverá. Mi amigunan, solamente e almanan ku arepentí. Solamente aquellas almas que se arrepientan. Ta nan ta wòrdu prepará pa Reino di Shelu. Serán las que estén preparadas para el reino de Dios. No ta basta pa nos ta den iglesia. No importa que estemos en la iglesia. No ta basta pa nos sirbi den iglesia. No importa que estemos sirviendo en la iglesia. Loke ku ta konta pa shelu. Lo que es importante para Ta e hende ku arepentí i kombertí sinseramente. Es la persona que se arrepiente y se convierte. Ta esei ta drenta shelu. Es aquel que va a Ta entrar al p'esei cielo. Palabra di Dios ta bisa den Lukas. Por eso es que la palabra de Dios nos dice en Lucas, Tin goso den shelu hay gozo en el cielo pa un pekador, por un pecador, no ku pa pa e pekador ku wòrdu boutisá, no aquel pecador que se bautice, sino pa e pekador ku arepentí. aquel pecador que se arrepiente. Pasobra esun ku arepentí, Porque aquel que se arrepienta, Dios ta wòrdu glorifiká den dje. Dios será glorificado. E ta biba pa e mes mas, No vivirá para él, sino e ta biba pa e gloria di sino Dios. vivirá para la gloria de Dios. I Dios a sigui mustra nos. Dios nos siguió mostrando. Un hòmber ku kier a pone na prueba loke e astrólogonan ta pronostiká a disidí di bishitá vários di nan na New York. Un hombre que quería poner a prueba lo que los astrólogos pronosticaban decidió visitar varios de ellos en Nueva York. Hende awe ku no sabi kiko ta pa sosodé, kiko ta sosodé pa mañan. Las personas que hoy en día no saben qué puede pasar. Diabel a lanta algun di su agentenan riba kara di tera. El diablo levantó a algunos de sus agentes aquí en Ku, la tierra, ku supuestamente nan ta mira futuro. que supuestamente pueden mirar el futuro, Anto nan, nan ta gañando y nos. ellos nos están mintiendo. Anto hopi hende ta keriendo den nan. Y muchas personas creen en ellos. Anto ora nan bai serka nan, Y cuando ellos van pasobra nan ke sa kiko ta pasa di mañan. porque quieren saber el mañana Anto nan ta pone nan konfiansa den nan. y ponen su confianza en ellos. Pero Dios ta mustra nos. Pero Dios nos muestra, E hòmber aki, este hombre el a disidí di bai pone algun di nan na prueba. quiso ponerlos a prueba. Anto ora nos sigui analisá. Y si seguimos analizando, E promé a bisa e hòmber aki el primero le dijo ku pa e aña ku ta bini e lo e lo kai den un riu i muri hogá. que ese mismo año se caería a un río y se ahogaría. E e astrólogo a bis'é así. El astrólogo le dijo así. E hòmber aki a skuchando e astrólogo, Este hombre que estaba escuchando el el a astrólogo bai ku e mensahe. se fue con el mensaje. Mi ta komprondé ku e mensahe aki kisas a kuminsá trubulá su mente poko. Me imagino que este mensaje lo ansió un poco. Pero e di laga mi bai ser ku un otro astrólogo. Así que decidió ir donde otro El a astrólogo. bai ser ku un otro. Él fue donde otro E di dos a pronostiká y el segundo le pronosticó ku e lo duna un kontribushon apresiá pa siensia nukulear. Y el segundo le dijo que daría una contribución muy apreciada para la Él- ciencia nuclear. El a sintié tiki mas mihó. Se sintió un poco mejor, Pero ora el a sintié tiki mas mihó, pero aunque se sintió un poco e mejor, tin mas astrólogo. dijo, hay más E ta astrólogos. bai serka dje tambe. Va a ir donde él E también. di tres a bis'é Y se fue al tercero. ku e lo ofresé su mes pa keda soltero enuko den preparashon pa drenta konvento. Le dijo que él se ofrecería a sí mismo para quedarse soltero como preparación para entrar a un convento. E hòmber para ketu un ratu. El hombre se puso a E pensar hòmber pensa, y pensó, Akaso esei ta bai bira mi futuro? ¿acaso será ese mi Pero e futuro? di, Laga mi bai serka un otro. Pero dijo, voy a ir a Pasobra otro, tin mas astrólogo. porque hay muchos más. El a bai serka un otro. Y fue donde el otro. E di kuater a pronostiká El cuarto le pronosticó ku e lo bai kasa ku diesun muhé di di diferente nashonalidat i koló di kabei. que se casaría con 11 mujeres diferentes de nacionalidades y color de cabello. E hòmber di, Wow! El hombre dijo, wow, 11 tipo di muher 11 tipos de mujeres ku diferente tipo di kabei. con diferentes tipos de Pero kon mi cabello. ta bai sigui sostené nan? Pero ¿cómo voy a sostener la Pero esei ta mi pronostikashon. Pero eso fue lo que le Pero e pronosticaron. hòmber keda pensa, Pero el hombre E pensó, tin tin mas astrólogo. hay muchos más El a astrólogos. bai serka di sinku. Y se fue al quinto. Ora el a bai serka di sinku, Cuando fue al quinto, e di sinku a bis'é el quinto le dijo ku e ku e lo divorsiá dos bes den transkurso di su bida. que se divorciaría dos veces en el transcurso de su vida. E hòmber para ketu. El hombre se puso a pensar E hòmber kuminsá pensa. y comenzó a pensar. E di sinku astrólogo a bisa mi. El quinto astrólogo me dijo, Kada un ta bisa mi un kos diferente. cada uno me dice algo Na diferente. kual di nan lo mi ankra? ¿En cuál de ellos puedo Pero e confiar? hòmber di tin mas. Pero dijo él, hay E muchos. hòmber bai serka otro. Y se fue a otro. Otro astrólogo a pronostiká ku e lo bira un aktor famoso. El otro le dijo que se convertiría en un actor muy famoso. Otro a pronostiká, otro astrólogo a pronostiká na dje El otro astrólogo le pronosticó ku e dia tres, tres di òktober di e mesun aña ei lo ta su dia fatal. que el 3 de octubre de ese mismo año sería el día de su muerte. E di, Wow, Y dijo, wow, e dia di tres di òktober ta yegando. el 3 de octubre ya está llegando. Ta un dia fatal pa mi. Es un día. Aki nan mi fatal. karera ta kaba. Aquí termina mi camino. Ningun di e pronostikashonnan a kumpli. Ninguno de estos pronósticos pronósticos se cumplieron. Al kontrario, Al contrario, riba e dia ku e mester tabata supuestamente fatal, el día que supuestamente será su último día, el a risibí un chèk di gobièrnu komo restitushon en recibió, konekshon ku ku demasiado renta riba su kuenta bankario. recibió un cheque del gobierno como restitución de que le habían contado E demasiado hòmber di, Wow! bancario. Pero esaki no a wòrdu pronostiká na mi. Pero nadie me pronosticó, Pero m'a risibí un rikesa pero recibí una ku mi riqueza no a wak di dje. que nunca imaginé. Hopi hende awe Muchas personas ta hoy en día poniendo nan konfiansa den astrólogonan, ponen su confianza en los astrólogos, keriendo ku nan lo bisa nan nan futuro, pensando que ellos le dirán el futuro, keriendo ku nan lo bisa nan nan destino. pensando que ellos le dirán su destino. Pero mi amigunan, Pero mis amigos, kada un di astrólogonan a pronostiká algu diferente. cada uno de estos astrólogos pronosticaron algo diferente. Mi amigunan, niun no a sali ku sali na bèrdat pa ku e hòmber. Ninguno de ellos le dijo la verdad al hombre. Ke men esaki mester buta nos pensa. Así que eso nos tiene que poner a pensar. Si nos ta hendenan ku ta aserká e astrólogonan aki, Si somos personas que nos stòp acercamos, di hasié. dejemos de hacerlo. E úniko ku ta duna pronostikashon sigur ku no ta faya El único que nos puede pronosticar algo y que no va a fallar ta es Dios, Dios, ta Hesus. es Cristo. Anto Hesus ke pa nos yega serka dje. Y Jesús quiere que vengamos donde Él. Hesus ke pa nos tin un konfiansa kuné. Él quiere que tengamos una confianza con Él. Hesus ke duna nos e palabra sigur. Jesús nos quiere dar la palabra segura. Anto e ta bisa nos den Isaías Y nos dice en Isaías 46, 9. 46:9, Kòrda e kosnan di ántes, kosnan di hopi tempu pasá, pasobra ami ta Dios i no tin ningun otro Dios. Acordaos de las cosas pasadas desde los tiempos antiguos, porque yo soy Dios y no hay otro Dios. Señor ta papia ku un firmesa, Y el Señor habla con una firmeza, ku un siguridat, con una seguridad, pa garantisá kada ser humano para garantizar a cada ser humano ku E ta Dios que Él es Dios i no tin ningun otro Dios. y no hay nada semejante a Él. Loke ku Dios bisa, Lo que Dios diga, Dios ta hasié Dios lo i hace Dios lo no faya. y Dios no lo va a I fallar. no tin nada den ku por krusa den kaminda di Dios Y no hay nada que se pueda cruzar en el camino de pa Dios stroba Dios di kumpli ku su palabra. para que Dios no pueda cumplir con su E ta palabra. parse ke ta tarda, Pareciera que tardara, pero su palabra ta sigur. pero su palabra es segura Anto su palabra lo kumpli sigur. y su palabra se cumplirá Hesus a seguramente. bini na e mundu aki. Cristo vino a este mundo, El a nase komo baby. nació como un niño. como Ora un el a bebé. nase komo un yu, Y cuando nació como el a un niño, biba meimei di nos. vivió en medio de nosotros, El a muri na Kalvario, murió en el Calvario, dunando speransa di pordon na nos. dándonos la esperanza del perdón El a resusitá. y resucitó. El a bai bèk serka su Tata na man drechi. Volvió a donde su padre en la El a mano hasi derecha. promesa na nos. Nos hizo promesas Ku e lo bolbe bèk. y volvió. Anto pronto Hesus Y pronto Jesús lo bolbe bèk. volverá. Hesus ta wardando ami i abo Cristo nos está pa esperando bini na arepentimiento berdadero, para que tengamos un arrepentimiento pa verdadero, manifestá den gloria, para que se pueda pa manifestar bin en la buska gloria, esnan ku arepentí berdaderamente. para venir a buscar a aquellos que se No arrepientan, esnan ku grita nòmber di Señor, no aquellos que gritan el sino nombre de esnan Dios, ku arepentí. sino aquellos que se Pasobra ora bo arrepientan. arepentí, Porque cuando te bo no ta di arrepientes, akuerdo pa sigui biba den e mundu di piká mas. no vivirás más en el mundo de Bo no ta di pecado, akuerdo pa sigui biba den bo echo pekaminoso mas. no vivirás más en tus hechos Sino bo ta biba pa e pecaminosos, gloria di Dios. sino vivirás para la gloria de Anto Dios. Dios ta keda wòrdu glorifiká. Y así Dios será glorificado. Ta p'esei, segun e tempu ta yegando na su fin, Por eso, según el tiempo va llegando a su fin, e berdadero yunan di Dios, los verdaderos hijos de Dios, nan lo wòrdu glorifi, nan lo, nan lo lusa e mundu ellos serán la luz del mundo, ku un lus atmirabel, serán una luz un admirable, lus glorioso. una luz gloriosa, Meskos ku Moises, igual que Moisés ora e tabata den, den kontakto ku Dios riba e seru di Sinaí, cuando estaba en el contacto con Dios en el, en el monte ora e Sinaí, tabata biniendo abou, cuando estaba viniendo, tabata tin un lus riba dje. había una luz que resplandecía de Pasobra él, e lus ku tabata riba dje, porque la luz que estaba con él, Moisés tabata un hòmber ku a arepentí 100% na Dios. él era un hombre que se arrepintió Anto e 100%, lus di Dios y la luz de Dios tabata bria riba dje. brillaba sobre Anto mi él. amigunan den fin di tempu aki, Y mis amigos, en este e últimos yunan di tiempos, Dios berdadero, los hijos de Dios, un lus di shelu ta bai bria riba nan los hijos de Dios verdadero tendrán una luz del pa cielo que brillará sobre impactá e ellos, mundu. para poder impactar el mundo. Ta p'esei Revelashon 18, unu ta bisa Por eso Revelación ku e 18 angel dice ta papia ku gran outoridat. Que el ángel bajará con gran Pa autoridad iluminá e tera ku e gloria di Dios. para iluminar a la tierra con la gloria Anto de e Dios. angel ku ta baha ku gran outoridat Y ei, aquel ángel que baja con gran ta e autoridad, almanan ku a arepentí ku berdaderamente. ¿verdad? Para aquellas almas que arrepientan Mi verdaderamente. amigunan, arepentimiento ta sumamente importante. Mis amigos, el arrepentimiento es sumamente Pasobra si bo importante. no arepentí, Porque si no te arrepientes, Dios ta bandoná bo. Dios te abandonará. Pasobra Dios no tin plaser den bo. Porque Dios no tendrá nada Dios no en ti. tin goso den bo. No tendrá gozo en ti. Pasobra e hende ku arepentí, Porque aquella persona que se den esei arrepiente, Dios tin goso. en ella Dios tiene gozo. Pero e desishon Pero la ta decisión den bo man. está en tu mano. Pasobra Dios a krea bo ku libertat. Porque Dios se creó con la Pa libertad skohe. de escoger. Ta bo mester sa kiko bo ta hasi. Tú eres el que sabe lo que tienes que hacer. ¿Comprendimos, hermanos? Dios yuda mi mes ku ta prediká. Que Dios me ayude a mí mismo que estoy predicando. Pa no resultá predikando, Para no simplemente predicar. anto mi mes no ta sigui. Y yo mismo no hago nada. No lo sigo. Mi amigunan, Mis amigos, si tin un kos ku mi ta respetá, si es algo, si hay hay algo que yo respeto, ta Dios es Dios i su Palabra. y su palabra. Anto kada bes mi ta bisa Dios, Y cada día le digo a Dios, yuda mi, ayúdame, transformá mi. transfórmame. Mi ke biba segun bo Palabra. Quiero vivir según tu palabra. Mi ke biba manera bo ta bisa. Quiero vivir como tú Ta bo dices. ta e úniko ku por yuda mi. Tú eres el único que me puede ayudar. Dios ta hasi. Y Dios lo hace. I ora nos sigui bai mas dilanti. Y seguimos. Ami ta Dios, Yo soy Dios. i no tin ningun manera mi. Y no hay semejante a mí. Señor di E ta Dios, El Señor dijo, Él es i no Dios. tin ningun manera Y dje. no hay semejante a E ta mí. inspirá un konfiansa firme den nos. Inspira una confianza firme Anto e en ta sigui nosotros. bisa, Y nos sigue diciendo, Kende ta deklará e fin for di prinsipio i for di e tempunan antiguo, kosnan ku no a wòrdu hasí ainda, bisando. Yo, que anuncio lo de porvenir desde el principio y desde la antigüedad lo que aún no era hecho. E astrólogonan bo ta bai sega nan? Tú vas donde los astrólogos, Nan ta tira pará. ellos simplemente te van a decir algo. Pero ora nan tira pará, Pero cuando simplemente te digan lo que quieren decirte, e loke ku nan a bisa bo lo que te hayan dicho no ta kumpli. no se cumplirá. Pero Dios, Pero Dios, for di prinsipio, desde el e ta principio, bisa bo te na fin te dice hasta el fin kiko ta bai sosodé. qué va a pasar. Anto su palabra Y su palabra ta kumpli sigur. se cumplirá seguramente. Ta p'esei Dios ke Por eso Dios quiere pa nos sa ken ta Dios. que sepamos quién es Dios, Konfia plenamente den que Dios. confiemos plenamente en Dios. I Dios a sigui mustra nos. Y Él nos sigue diciendo, Mi propósito lo wòrdu stablesé, i lo mi kumpli ku tur loke ta agradá mi. Señor ta bisa den Isaías 46, dies. y Él dice, mi consejo permanecerá y haré todo lo que yo quiero. Mi propósito lo wòrdu stablesé, i lo mi kumpli ku tur loke ta agradá mi. Dice, mi consejo permanecerá y hará todo lo que yo quiero. Dios no ta faya. Dios nunca falla. Dios no ta laga su bisa su palabra. Dios no queda sin decir su I su palabra. palabra keda sin kumpli. Y es que su palabra quede sin Anto cumplir. Dios ke pa nos pa nos awe Y Dios quiere que hoy sabi ken e ta sepamos quién es Él i konfi'é. y confiemos. Apesar ku no ta mira kiko ta bin, A pesar de que no sabemos qué viene, pero konfia den dje. podemos confiar en Su Él, palabra ta sigur. que su palabra es Ta segura. meskos Dios ta bisa. Es igual que Dios dice. Ora bo deskonfiá Dios, Cuando desconfiamos e en Dios, konsekuensia ta bin. las consecuencias vienen. Dios sigui yuda nos. Dios nos sigue ayudando. Mi amigunan, Mis amigos, e invitashon ta permanente. la invitación es permanente. Hesus di bin. Jesús dice, ven. No ta para, no ta para skibí si boso ke boso por bin, òf si boso tin nesesidat bin. No está escrito, si ustedes quieren, pueden venir. O si ustedes tienen necesidad, vengan. E tabata konosé nos naturalesa Él conocía nuestra naturaleza. i e falta na e mes momentu di tuma desishon na tempu. Y también la falta de tomar decisiones en el momento y a tiempo. Tur hende riba e mundu angustia. Toda la humanidad está siendo atacada por la angustia. Aflikshon pa motibu di e bashí den nan bida pasobra nan no tin Kristu. Y aflicciones por motivo de que no tienen en sus vidas a Cristo. Nan no tin Kristu den nan bida. No tienen a Cristo. en Ta su p'esei vida. Kristu Hesus ta ekstendé e invitashon na tur hende awe i tur dia. Por eso Cristo Jesús extiende su invitación todos, a todos nosotros hoy y todos los días. Bin. Ven. Hesus ke pa nos bin serka dje. Cristo quiere que vengamos Pasobra donde serka Él. Hesus Porque donde Jesús nos tin e seguridat. tenemos la seguridad. Den e mundu turbulento aki, En este mundo e turbulento, mundu violento aki, en este mundo e violento, mundu angustioso en aki, este mundo angustioso, solamente serka Hesus solamente con nos Cristo tin e garantia. tenemos garantía. Dios ta sigui mustra nos awe. Dios nos sigue diciendo, Bin serka mi boso lo haña pas. ven a mí y yo les daré la paz. E pas ku Hesus ta duna nos La paz que Dios nos da no ta e pas manera mundu ta duna, no es la paz que, que el sino ta mundo un da, konfiansa sino confianza. pa bo biba den trankilidat meimei di e mundu Para turbulento. que vivas tranquilo en medio de este mundo. E Señor ta sigui invitá El nos, Señor nos sigue diciendo, Bini boso tur serka mi. vengan todos a mí. Hesus a hasi e pa as Hesus a hasi hasi e paso pa e tabata tin un lugar pa tur to pa he pa e topa ku nos danki. Cuando Jesús nos invita, es porque nos tiene un lugar donde podamos encontrarnos con Él. Awor e ta kontra ku nos den e profundidat di su palabra. Y nos encontramos con Él por medio de su palabra. Boso tur bin serka mi, ta sinónimo boso meditá den mi palabra. Vengan a mí es sinónimo de medita en mi palabra. Ora bo bin serka Hesus, Cuando vas a Cristo, no ta simplemente bin serka Hesus, no es simplemente ir a Él biba den bashí. y vivir vacío. Bin serka Hesus, Venir a Cristo enkontrá ku El den su palabra. es encontrarse con Él en su palabra. Segun bo ta studia su palabra diariamente, Según estudia su palabra e ta diariamente, papia ku bo. hablará contigo. Anto ora e ta papia ku bo, Y cuando hable e contigo, ta inspirá konfiansa den bo. te inspira una confianza en ti. E ta mustra bo bo kosnan robes. Te mostrará lo que estás haciendo mal E ta bisa bo, Mi yu, apesar ku mi ta mustra bo kosnan robes, y te dirá, a pesar de que mi ta te mustra muestro lo que estás mi ta haciendo mustra mal, kon pa e kosnan wòrdu korigí. te mostraré también cómo corregir Mi tu camino. stima bo. Yo te amo, Biba ku mi. vive conmigo, Biba ku mi palabra. vive mi palabra, Pone bo di akuerdo ku mi palabra. ponte de acuerdo a mi palabra. Anto Hesus ta kana ku bo, Y Él caminará e ta contigo, biba ku bo, vivirá contigo, pasobra su palabranan porque su palabra ta bira bo meditashon será tu meditación di dia de día i y anochi. de noche. Unda ku bai? Donde quiera que vayas, Tin un hende ta bisa mi asina aki. hay una persona que Bo se sa ta te mira mi dice, ta prediká? Bo sa ta mira mi ta prediká na ¿me boso? ven que estoy predicando a ustedes? Mi tambe tin mi lucha. Yo también tengo mis luchas, Mi ta mas ku boso. no soy más que ustedes. Mi tambe ta lucha kada dia. Yo también tengo una lucha cada día. Mi tin dia mi ta yega ser un persona, Y a veces voy donde una ku persona sigur mi ta kont'é e kosnan, y, si- y mientras que le voy contando, e di ku mi, Unda Hesus keda? y me dijo, ¿dónde está Cristo? ¿Dónde Unda ku está, Hesus ta? ¿Dónde está tu Cristo? Kiko bo ta preokupá? ¿De qué te preocupas? Mi ta kende tin kosnan ku ta bombardiá mi mente, ku ta kansa mi, mi no Le digo, es que hay veces hay muchas E di ku cosas en mi mi, mente. Unda Hesus ta? Y me vuelve y me dice, ¿dónde está Cristo? Mi a keda pensa. Y me quedé pensando, E di ku mi, Ki ora ku kosnan bin kontra li den bo mente? cada vez que venga algo malo en tu mente, Elevá un kantika. eleva una canción, Kuminsá kanta. canta, Kanta den bo mente. canta en tu Kanta e mente, kantikanan dushi di shelu. canta las canciones del Anto e cielo. kosnan ku e enemigu ta bombardiá bo mente, Y aquellas cosas que el enemigo trae a tu nan ta mente, desfasé bai. desespera, Pasobra esei ta ami di. porque E di esei ta ami. Desaparecerá. desaparecerán. Anto hende Esa persona ta mi esposa. es mi esposa Anto mi tin duele ora bisa. y me duele cuando ella me Unda dice, bo Hesus ta? ¿dónde está tu Cristo? E di, Abo ku ta prediká? Dice, ¿tú qué predicas? Bo no mester ta preokupá. No tienes que tener Bo preocupaciones, mester tin konfiansa total. debes de tener confianza total. Pero mi ta gradisí Dios. Pero le agradezco a Dios. Apesar di tur e kosnan ei, A pesar de todo, e ta usa mi. me utiliza. Anto e mensahenan aki Y estos mensajes ta yuda mi mes me ayudan a mí mismo pa mi bini berdadero arrepentimiento. para que venga el verdadero arrepentimiento. Nunka mi ta konsiderá mi mas ku ningun hende. Nunca me considero más que nadie. Nos tur tin mester di Cristo. Nosotros todos necesitamos de Nos Cristo. tur mester di e kambio. Nosotros necesitamos de cambio. Pero e úniko ku por hasi e kambio Y el único que puede hacer ese cambio ta Hesus. es Jesús. Anto Dios ta sigui mustra nos awe. El Señor nos sigue mostrando hoy en la noche. Lesando for di e Palabra di Dios, nos ta tende su bos papiando na nos mente. na nos sintimentunan, kalmando nos aflikshonnan, aliviando nos angustia i dunando nos pas. Leyendo las palabras de Dios, escuchamos su voz hablando a nuestra mente, a nuestros sentimientos, calmando nuestras aflicciones, aliviando nuestra angustia y dándonos paz. Ke men di? Así que No hasi manera e hendenan ku ta hunga sabí. no creas ser sabio. Tin hendenan ku tin e Beibel den nan kas. Hay personas que tienen la Biblia en su casa. Anto bo sa kiko nan sa bisa? ¿Y saben lo que me dicen? Amigu Polonius. Amigo Polonio, Ata mi Beibel nèchi ku ta ei. ahí está mi Biblia, muy bonita. Bo ta mira mi Beibel bunita ei? ¿Ves mi Biblia bonita? Pasobra Dios ta kere. Porque Dios está aquí Mi conmigo. di kuné mi ta kontentu ku Dios ta kere. Y yo le digo, estoy contento de que Dios esté contigo, Pasobra bo su palabra ta kere. porque su palabra está aquí. Pero mi pregunta na bo ta, Pero mi pregunta a ti es, bo ta habri e palabra? ¿abres la palabra? Ai, ora mi tin tempu. Ay, cuando tengo Mi di kuné tiempo. Dios no ke ta aki den so. Pero Dios no quiere simplemente Dios estar no ke aquí. pa su palabra ta aki den so. Él no solamente quiere que su palabra Dios ke ta den bo bida. Él quiere estar en tu vida. Anto pa Dios ta den bo bida, Y para que Dios esté en tu bo tin vida, ke habri su palabra, tienes que abrir su p'e palabra papia ku bo, para que pueda p'e hablar guia bo na contigo, arrepentimiento para que berdadero. Él te guíe al arrepentimiento, Pa e por prepará, prepará bo pa su reino. para que Él te pueda preparar para su reino. Anto tin hopi di nos awe. Y hay muchos de nosotros Nos ta hasi tur kos, que hacemos de todo, ménos di bai den palabra. menos abrir su Ai, palabra. ora sali kas, Cuando salgo de la mi ta casa, gloria mi kurpa. me glorifico. a mí Dios ta mismo. ku mi. Dios está Bo ta biba conmigo, bou di un engaño. pero vive bajo un engaño. Òf no? ¿O no? Sí, di bèrdat. Anto mi amigunan nos sigui bai terminá. Y vamos a terminar. Señor ta bisa. Señor dijo, Bale la pena pa nos tin e e buki aki, e Beibel, den nos mannan i enfrentá den nos. Vale la pena tener este libro, la Biblia, en nuestras manos y enfrentar en nuestro corazón. Tin'é den nos mannan. Tenerla en nuestras manos, Brazand'e, abrazándola, kanando kuné, tin hende caminando con ella. tin hende ta broma kuné, Hay personas que, pero tin hende tin miedu sak'é. hay personas que tienen miedo de mostrarla, Pero ora bo ta broma kuné, pero cuando estás no ta sufisiente pa bo broma kuné. No ta sufisiente pa bo broma kuné. Cuando te glorías con ella, Sino e mester ta imprentá den bo kurason. tiene que estar impregnada en tu corazón. Anto e ora bo ta disfrutá di. Y entonces disfrutarás de ella. Hesus ta biba aki den. Cristo vive en tu medio Hesus ta keda glorifiká den bo bida. y será glorificado en tu Pasobra vida. ora Hesus ta biba aki den, Porque cuando Cristo vive aquí, tur kosnan ku ta malu, todo lo malo, tur kosnan ku bo por ke rebeldiá den ya, todas las cosas cuales te ora van a Hesus ta rebellar, biba, cuando Cristo e viva, ta kontrolá e kosnan. me controlará Pa e biba. para que Él pueda salir. E ta konta pa mi promé. Cuenta por mí primero. Por mí. Mi amigunan, Mis amigos, Hesus stima. Cristo te ama. Bo ta stima Hesus? ¿Tú amas a Cristo? Bo ke ta ku Hesus? ¿Quieres estar con Cristo? Mi ruman, no basta pa ta den iglesia. No simplemente estar en una iglesia. Nos por bishitando iglesia años tras años. No estar visitando una iglesia año tras año. No ta sufisiente. Pero no será suficiente. Loke ku ta konta pa shelu. Lo que cuenta para el cielo. Tin goso den shelu. Y lo que hay gozo en el cielo. Pa un pekador ku arepentí. Para un pecador que se arrepienta. Arrepentimiento. El arrepentimiento. Ta sumamente importante. Es sumamente importante. Den kada un di nos. En cada uno de nosotros. Pretendé di tin Dios. Pretender que simplemente tenemos No a ta Dios. konta. No contará. Ta sinsero ku nos mes. Seamos sinceros con nosotros mismos. Dios yuda nos anochi. Dios nos ayuda en la noche. Nos ta basa palabra orashon. Vamos a orar. Pa nos sera e servicio. Dios su prediccionnan no ta faya. Las predicciones de Dios nunca fallan. Mañana anochi. Mañana en la noche. Mi ke bisa boso. Quiero decirles. No perde e tema di mañana anochi. No se pierdan el tema de mañana en la noche. Mañana anochi ta bai tin un tema sumamente importante. Tendremos un tema sumamente importante. Mundo ta luchando pa globalisacion di es mundo. El mundo está luchando por la globalización. Esaki ta un tema di mañana ku Dios kier. Ese será el tema de mañana en la noche. E presidente aki prome ku el a baha. Este presidente antes de que bajara. El a bisa algo sumamente grandi pa mundo. Dijo algo sumamente grande a este mundo. Es necesario imponer un nuevo orden mundial, un orden internacional. No hay otro camino. El a bisa. Eso fue lo que él dijo. Pero. Pero. E globalisashon ku ta interesá nos e kristian. La verdadera globalización que nos interesa a nosotros como cristianos. E nos ta bai papia di dje. De esa vamos a hablar mañana. Pasobra esaki. Porque esta. Ta un frakaso. Es un fracaso. Dios su predikshonnan. Dios su predicciones. No ta faya. Nunca fallan. No pèrdè tema mañana anochi. No te pierdas el tema mañana Na es en la noche. momentu aki. En este momento. Nos ta hasi palabra di orashon. Vamos a orar. Esnan ku por rudiá ta rudiá. Aquellos que se puedan poner de rodilla, por favor, Nos ta pongan de rodilla. rudiá, nos ta ban resa. Vamos a arrodillarnos y vamos a Nos orar. ta bai kas ku Hesus. Y vamos a ir con Nos ta Cristo. bin bèk ku Hesus Y mañana volveremos anochi. con Cristo mañana en la noche. Nos ta resa. Nos ora. Tata di amor, ku bo nòmber ta santifiká. Padre de amor, tu nombre sea santificado. Danki Señor pa bo presencia cu nos awe nochi un bia mas. Gracias Señor por tu presencia una noche más aquí con nosotros. Danki na un manera tan cla cu bo a papia cu nos awe nochi. Gracias por esta manera tan clara que nos has hablado hoy en la Tata noche. Santo bo conoce cada mente akinan awe nochi. Padre, tú conoces cada mente hoy en la noche. Abo sabi con bo yega na cada mente. Tú sabes cómo llegar a cada una de las personas. Abo sabi con bo papia na cada mente. Tú sabes cómo hablarle a cada una de ellas. Bo angelnan ku ta huntu ku kada un di nos personalmente. Tus ángeles que están con cada uno de nosotros personalmente. Ta hasiendo nan notanan na e desishonnan ku nos tuma awe nochi. Están tomando nota de las decisiones que tomemos hoy en la noche. Señor, bo hasi invitashon pa nos bini serka bo. Señor, tú nos has invitado a venir donde ti. Bo ke pa nos, bo ke biba den nos. Tú quieres vivir en nosotros. Bo ke obra kambio den nos bida. Quieres hacer un cambio en nuestra vida. Pero Señor, bo ke pa nos entregá nos mes kompletamente na bo bou di arepentimiento sinsero. Pero Señor, tú quieres que nos entreguemos a ti bajo el arrepentimiento sincero. I Tata Santu, awe nochi nos ta rospondé na bo yamada. Y Padre, hoy en la noche respondemos a tu I llamado. nos ke entregá totalmente. Y queremos entregarnos totalmente a ti. Obra i kambia den nos kurason. Obra y cambia nuestro corazón. Tantu e muchanan, Señor. Tanto a los niños. I nos komo hendenan grandi. Y a nosotros como Mi ta yama bo danki, mi ta yama bo danki awe nochi pa esaki. Te damos las gracias, oh Señor, por esto. I awor ku nos ta bai pa nos kasnan. Y ahora que vamos a nuestras casas. Laga bo Spiritu Santu keda zona bo palabranan den nos kurason. Deja que tu Espíritu Santo nos siga llenando tu palabra en nuestro corazón. I laga nos ninga nos mes diariamente. Y deja que el yo muera de nosotros. Pa abo keda reina den nos kurason. Para que tú puedas reinar en nuestros corazones. Keda ku nos. Quédate con nosotros. Sigui bo bendishoná nos. Sigue bendiciéndonos. I trese nos bèk mañan anochi. Y tráenos de vuelta mañana en la noche. Pa nos sigui siña mas di bo palabra. Para que sigamos aprendiendo de tu palabra. Den nòmber di Hesus mi ta pidi. En el nombre de Cristo pedimos Mi esto. yama danki. Gracias. Amèn. Amén.